Emyanya erimu etauni ya Migongwe, eirwariro rya Migongwe, Health Centre ya kabiri, akatare na pooriisi nibyo byayonjibwa kandi ehururu egi neeza kugumizamu. Sente nyingi ezi waakubaire nootwara kwejanjaba, hati noija ozikozesa omu miringo endiijo kukora ebintu byawe ebindi ebirikubaasa kukureetera entaasya. Kwonka waaba nootuura omu burofa, noija kushanga sente ezi waakubaire nookoresa ebintu ebiri developmental hati nizo orikukwata kweraguza. Nk'egomborora nitwenda buri buri at least buri kicweka ekitaito babe na pit latri pit rubbish pits tube nitudampinga hamwe kasasiro tureme kugiloitaringa just like that. Okurugiirira aha b'eby'amagara, endwara nyingi nizitamburira omu burofa otwariiremu na Ebola, enshonga ahabw'enki nibateerera omuranga abantu okunaaba omu ngaro buri kaire. Niinyenda kusiima community ya Migongwe ahabw'okureeba ngu twakoramu omurimo ogu ogw'okukora charity work omu centre ya Migongwe kandi ninsiima abeebembezi b'amashomero aga abiri, St Peter hamwe na Migongwe Primary School. Kandi of course waaba obuyonjo, waaba ori gye ori omuyonjo tokukwatwa burwaire na munonga nka hati oku harimu Ebola, twenda kutandikira okworeka abataka ngu tushemereire kukwataniza hamwe tukayonza etawuni yaitu. Abaana inywena nimbanga kubahabura, mugumizemu mutakikora hanu honka, reka n'omu maka gaanyu okwo murahikayo mwemanyiire, mukomakome ebiveera. Amakuru aga gashakwa Philip Murangira omuri Kyegegwa.